Dzień dobry. Nazywam się Aleksander Charecki. Dzisiaj uczestniczyć jeszcze mój syn Aleksander Charecki. I tak samo jeszcze dużo jest osób, które dołączyli do nas w Zoomie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat systemu immunologicznego i systemu limfatycznego. Ну, а teraz porozmawiamy na temat systemu immunologicznego. Мало хто в ogóle розуміє, що це є. Систем імунологічний, систем лімфатичний. Фактично, мало хто відає, що систем лімфатичний є частю системи імунологічного. То в ogóle мало хто розуміє, що щось такого є. Co jest limfa, też mało kto rozumie, tylko w dwóch słowach. Syn później powie dokładnie, w drobiazgach, co i jak, ale ja powiem tylko krótko. System limfatyczny to jakby płyn, który płynie po organizmu. Codziennie taki jest obrót. Obrót jest u wszystkich. Jest węzeł limfatyczny, gdzie wszystko to filtrujется. Даже мало кто wie, для чего te węzły limfatyczne, dlaczego one powiększаются. Kiedy one powiększаются, to organizm walczy z jakimikolwiek problemami i skutecznie albo bezskutecznie. Znowu to trzeba zrozumieć. Jak wyglądają nasze komórki w naszym organizmie? У звиклого нормального чоловіка вони виглядають, як ми зараз з вами. Розмовляємо, файні, убрані, наїдзоні. І wszystko w porządku. Czasami system limfatyczny nie pracuje. I co wtedy dzieje? A wy możecie wyobrazić, że komórka, jak człowiek osobno, tak i komórka na przykład osobno, w takiej sytuacji wyglądają bardzo brzydko. Ja chciałbym dać przykład, żeby wy wizualnie zobaczyli, jak to może być teoretycznie. Nie praktycznie, a teoretycznie. Zaraz ja włączę. Możecie zobaczyć, w jakim brudzie może człowiek siedzieć. Tak samo krzyczeć nasze komórki, które jest w organizmie, kiedy on zanieczyszczony, kiedy system immunologiczny nie pracuje, kiedy system immunologiczny i limfatyczny nie pracują w całości. Możecie wyobrazić, że w takim samym brudzie jest cały organizm. I z tym coś trzeba robić. Nie można uzdrowić, nie można oczyścić organizm, nie można wyleczyć żadną chorobę, jeżeli my nie będziemy dbali codziennie o sobie, o swoim układzie limfatycznym i immunologicznym. Tak krzyczyć nasza, każda komórka, z których my składamy się, jeżeli nic nie robić. Wy myślicie, że to żart albo taka wyobraźnia? Nie. Prawie to jest naturalna rzecz. Tak, człowiek jest od środka. Czasami ja to widzę, kiedy człowiek przyjeżdża, kiedy gęsta krew, kiedy on opuchnięty, kiedy jego jest stan zapalny. Co to jest? Bo od środku nie może siebie oczyścić. Także jeżeli wy chcecie, żeby wszystko było w porządku z waszym zdrowiem, to trzeba dbać. Dbać nie tak jak wy. Dbajecie w pracy na kogoś. Trzeba dbać najlepszymi metodami, które istnieją. Dla siebie, kochana. Wy przyzwyczajeni pracować za pieniądze, jak najbardziej, żeby jeść i pić, ale nie na korzyść swojemu zdrowiu. Wy psujecie zdrowie
a trzeba jego jeszcze i uzupełnić. Kiedy przyjeżdżają do mnie pacjenci, dlaczego jest rezultat? Bo ludzie pracują nad sobą faktycznie po 12 i więcej godzin. A niektórzy przez całe życie jednej godziny nic nie zrobili na korzyść swojego zdrowia. Kiedy człowiek nic nie dba i nic nie chce zrobić z sobą na temat zdrowia, dobrym tym to nie skończy. U niektórych jest problem jakikolwiek, on walczy całe życie i żyje długo. A niektórzy w całości nic nie robi, żyje do tego czasu, jak wyścieli tak, że człowieku już nie można nic pomóc. Ja dam słowo teraz synu i on powie więcej, jak pracuje układ limfatyczny i immunologiczny, troszeczkę tak. A później jeszcze porozmawiamy. Proszę, Aleksander. Dzień dobry. Tutaj chciałbym przedstawić takie najważniejsze aspekty, które trzeba rozumieć, jak ten układ limfatyczny przede wszystkim pracuje, tak? I układ limfatyczny jest jednym z najważniejszych układów odpowiedzialnych za nasze zdrowie i odporność naszego organizmu, tak? To już wspominaliśmy, tak? Jest również równoległym układem do układu krwionośnego, choć jest bardziej rozbudowany niż krwionośny, a ludzie wszyscy myślą, że to jest tylko mamy krew, mamy serduszko i tylko ono jest najważniejsze. No właśnie nie jest tak do końca. Więc możemy go sobie porównać tak naprawdę do kanalizacji w domu. Więc co się dzieje, kiedy kanalizacja się zapycha? No niestety nieprzyjemna sytuacja, jest awaria i wtedy trzeba ratować różnymi sposobami. Tak więc możecie sobie wyobrazić, co się dzieje w naszym organizmie, gdy układ limfatyczny nie działa sprawnie. Widzieliście właśnie przykład zdjęcia. Tak faktycznie w środku się odbywają nasze komórki, tak niestety się zatruwają. Więc śledziona jest tak naprawdę naszym sercem układu limfatycznego, który w naszym ciele ma długość około 200 000 kilometrów, jeżeli byśmy to rozdzielili po komórkach. W ciągu przeciętnego dnia z płynu tkankowego powstają około 2 litry limfy, tak? Czyli to są tak zwane odpady, które produkowane codziennie. Więc przemieszczają się one przez nasze ciało z prędkością nawet 300 ml na sekundę w całym naszym ciele. W każdą sekundę limfa oczyszcza tkanki z produktów rozpadu, usuwają substancje toksyczne i odpady komórkowe. W skład takiego układu limfatycznego co może wchodzić? Między innymi to jest po pierwsze śledziona, grasica, więzy chłonne, migdałki i limfa. I pewne części tych organów, które słyszeliście, lekarze na przykład twierdzą, że nie są potrzebne. Na przykład po co migdałki, jak oni często stan zapalny wycinamy, tak? Na przykład śledzione może wytnijmy, niepotrzebne. Wszystko możemy teraz powycinać. A to są nasze tak naprawdę narzędzia obrony naszego systemu odpornościowego, więc warto o nich zadbać, żeby one prawidłowo funkcjonowali. Więc jak myślicie, czy można sobie żyć bez śledziony? No, według lekarzy można, tak? Ale no niestety system odpornościowy jest bardzo wtedy podatny, więc musimy zadbać o ten układ limfatyczny, żeby on był, ta część była dosyć mocno była zdrowa, tak żeby osoba bez śledzionej jest łatwym łupem dla chorób bakteryjnych. Tylko przy dobrym funkcjonowaniu śledzione będziemy mieli zdrowe nerki, wątrobę, serce, płuca, układ moczowo-płciowy, pokarmowy, czy pęcherz moczowy, czy nawet trzustkę, tak? Więc jeżeli nie mamy śledzione, no przykro mi, to jest, nie będzie tak naprawdę, albo człowiek będzie bardzo zawsze podatny na jakiekolwiek zapalenia, na wirusy, na bakterie i inne rzeczy. Więc jakie objawy świadczą o zaburzeniach śledzionych? Głównym to jest tak naprawdę są bóle brzucha. Odczuwamy w lewym górnym kwadracie brzucha takie kłucie, tak? Uczucie pełności w jamie brzusznej, zmęczenie, a także nudność, wymioty, bladość skóry może wystąpić, może być zwiększona podatność na infekcje, tak? Takie objawy mogą wystąpić. Więc jak śledziona może współpracować z innymi organami, na przykład jak z wątrobą? Śledziona i wątroba to są ściśle powiązane w procesie oczyszczania krwi i usuwają stare komórki krwi. Śledziona filtruje krew, usuwając stare komórki czerwone i trombocyty, a produkty ich rozpadu są następnie przekazywane do wątroby. A w wątrobie te produkty rozpadu są przetwarzane i stają się składnikiem żółci.
Jeżeli śledziona jest zdrowa, no to mamy i usta na przykład są czerwone. Jeżeli jednak słabo pracuje, to jest takich z pierwszych objawów możemy zobaczyć, że usta są wyblakłe, żółtawe, więc to jest takie według oceny zewnętrznej możemy popatrzeć na człowieka i ocenić w ten sposób. Zmiana stanu tak naprawdę warg, nawet jak na przykład suchość, wilgoć, pęknięcia, mówią o bolesnych stawach w narządach. Warto zadbać o siebie tak naprawdę sprawę z tego, że najczęstszą przyczyną wszystkich chorób, a szczególnie tych chronicznych, jest niewystarczająca sprawna praca układu limfatycznego. Zlikwidowanie jakiejkolwiek choroby zaczyna się od usprawnienia pracy układu limfatycznego, tak jak tutaj właśnie mówiliśmy. Okazuje się, że również, że guzy często powstają w miejscach, gdzie tuż przed nimi powstał zator w układzie limfatycznym. Więc praktycznie większość onkologicznych na dzień dzisiejszy problemów, początków, to tak naprawdę zapchane kanalizacja w naszym organizmie układu limfatycznego. Z powodu tak naprawdę uszkodzenia interakcji śledzionej trzustki w toksemii śluzowej dochodzi do nagromadzenia się śluzów jamy otrzewnej, co może prowadzić do wzrostu na przykład obwodu brzucha, bóle brzucha, może nawet dojść do wodobrzuszy, tak? W stagnacji limfy w organizmie dochodzi do rozległego zapalenia śluzówki. Z tego stanu ciało próbuje go pozbyć się na wszystkie sposoby, a normalnie funkcjonowanie ludzkiego układu limfatycznego zależy o na przykład zwykłe oddychanie czy ruchu. Więc kiedy mięśnie odpowiedzialne za ruch oddechowy, na przykład kiedy nasza pracuje przypona, tak, są rozciągane, wywierają nacisk na naczynie limfatyczne jelita i faktycznie ściskają limfę i zmuszają ją do przemieszczenia się przez kanały limfatyczne. Wdech i wydech działają jak pompa dla układu limfatycznego. Kiedy siedzimy, nasz oddech jest płytki, więc limfa porusza się bardzo powoli. Dlatego są wskazane: ćwiczmy, więcej spacerujmy, oddychajmy głęboko. Praca układu limfatycznego ulegnie poprawie. A teraz na dzień dzisiejszy, poprzez cywilizacyjne te wszystkie nasze udogodnienia, my więcej siedzimy w biurze, przed telewizorem wieczorem też odpoczywamy, przed samochodem dojeżdżamy jak najbliżej do sklepu, no i jak będzie ta limfa tak naprawdę dobrze pracować. Więc zwróćmy na to uwagę, że możemy przejść się po schodach, nie korzystając z windy, więcej ruch na pewno korzystnie wpłynie na nasz stan zdrowia. Jakie tak naprawdę objawy dysfunkcji układu limfatycznego? Tak, dysfunkcje układu limfatycznego to się objawiają głównie obrzękami limfatycznymi, które mogą być jednostronnymi lub obustronnymi, a mogą tak naprawdę obejmować nawet kilku kończyn, tak? Obydwie, może być to twarz opuchnięta, szyja lub inne części ciała. Więc to są do wizualnego oceny, co się w naszym organizmie może się dziać. Tak naprawdę przyczyn i tego może być wiele i sposobów, na co zwrócić uwagę w życiu, jest też dużo. Tutaj chciałbym teraz przekazać mojemu ojcu głos. Tutaj przedstawię resztę informacji, w jaki sposób możemy o siebie też zadbać. Sprawa w tym, że Aleksander, ty teraz powiedział o większości sytuacji, kiedy tam wycinają, kiedy nie pracuje, a ja liczę, że u większości ludzi na dzień dzisiejszy system immunologiczny i limfatyczny nie pracuje tak jak trzeba, niezależnie od tego, że даже ludzie dbają o sobie. Wiele jest przyczyn sytuacji, kiedy system immunologiczny nie pracuje. Na przykład pasożyty. System immunologiczny i limfatyczny nie może pracować, kiedy organizm truje odpadami jeszcze nie tylko swoimi, a jeszcze i tych zwierząt, które im żyją. Dalej, jak wy wiecie, dlaczego mnie bardzo... Nie powiem, że jest i plusy, i minusy w tej Syberii, ale ja marzę o tym, co tu jest. Tu czyste powietrze, czysta woda i czyste niebo. Kiedy codziennie większość ludzi patrzy na niebo i widzi tam, że sypie coś, no kiedyś to zmęczyć. I kiedy człowiek zrozumie, że його codziennie trują.
Także я nie czekаю, żeby mnie atruli, kiedy o tym wiedziesz, ale ludzie o tym nie rozumieją. I my powinni zrozumieć, jeżeli my chcemy być zdrowymi, to nie ma takiej polówki. Polówki od polówki. Ja będę palił, jak u mnie тут есть, przyjechał do mnie kolega, my z nim urodziliśmy na 4 dni różnicy, on starszy ode mnie na 4 dni. Całe dzieciństwo i szkołę mieszkali naprzeciwko jeden jednego. I on wychodzi kilka razy na dzień na czyste powietrze. Тут bardzo dobre powietrze, ale popalić. I on jednocześnie chce czystego powietrza i chce siebie otruć. I co więcej będzie działać, jak wy myślicie? Czy to, że czyste powietrze, czy to, że on truje siebie? Niestety, ja myślę, że minus będzie większy. Dużo ludzi nie dbają o sobie i nie chcieli даже zwracać na to uwagę, co dzieje się. Na przykład, tak samo ja dam przykład od życia i mogę każdemu udowodnić, że ja mam rację. 80% ludzi, które trzymają u siebie zwierzęty, mają problemy stałe, nieuleczalne od tych zwierzątów. Różne alergie, różne stany zapalne, no większość problemów teraz ludzie mają od zwierzątów. I co wy myślicie, kiedy ja mówię, że no, trzeba jakoś z tych zwierzątów usunąć ze swojego życia, jeżeli wy chcecie sami żyć. Ludzie wybierają zwierzęta, a nie swoje życie. I przychodzą do mnie, ratuj mnie! Co ty nie możesz mnie uzdrowić? A jak ja będę ratował? Jak on pali, pije, jak on żyje ze zwierzętami, zamiast tym, żeby żyć z ludźmi? I co? Człowiek sam siebie zniszczy, a później poszukuje winnego, że on go nie uzdrowił. Cud. Idzie do lekarza, ty mnie powinien uzdrowić. Jak nie uzdrowisz, ja tobie dam. No i co? Że on даже paluszkiem nie ruszy, żeby zmienić tryb życia i coś zmienić w swoim życiu. To nasze życie składaється z drobiazgów i system immunologiczny i limfatyczny odbierają w pierwszą kolejność. To nasza broń atomowa, która nas chroni. Wy даже nie wiecie o tym, że większość komórek systemu immunologicznego znajduje się u nas pod skórą. A kto w ogóle dba o swojej skórze? Даже nie wie jak i co. Kiedy ja to wszystko zrozumiał, ja zrobił te różne peelingi, żeby w pierwszej kolejności uzdrowić skórę, wymienić jej na nową. Bez tego też nie ma szansu. Trzeba zrozumieć, jak to zrobić u was. Ja bym chciał tutaj jeszcze na koniec dodać kilka rzeczy, które warto zwrócić przy takich dolegliwościach problemów limfatycznych albo w ogóle zdrowotnych, nie? Więc myślę, że to część ludzi wiedzą, a może coś nowego powiem, tak? Tak jak mówiłem, że jeżeli chodzi o ruch, tak? Czyli spacerowanie, ćwiczenie, jakiekolwiek tam ktoś lubi tańczyć i tak dalej, nie ma znaczenia. Ruch to jest zdrowie. Kolejną rzeczą, którą warto zwrócić, to jest picie ciepłej wody, nie zimnej, tylko cieplejszej, tak? Który nam po prostu rozluźni wszystkie nasze naczynka i będzie lepiej to funkcjonować. Jak najbardziej kolejną rzeczą, którą warto zwrócić, to jest
picie odpowiedniej ilości wody, tak? Bo ludzie często piją mało, dlatego nasza krew i nasza limfa też nie ma po prostu możliwości właściwie tak naprawdę wykonywać przepływy. Tutaj wspominaliśmy o masażach tak naprawdę, czyli o naszej skórze, ale masaże limfatyczne, to są to właśnie masaże limfatyczne, jak na przykład guasza lub inne, bardzo dobrze pobudzają naszą limfę, gdzie mają zastoje, tak zwane te celulity, kobiety mają często, to jest właśnie też są zastoje, które są pod skórą i to właśnie warto zastanowić się, żeby to jak najszybciej zlikwidować. Kolejną rzeczą, którą warto tutaj podkreślić, to jest zastosowanie hartowania. Lodowate prysznice, ja uważam, że działają jako normalnie oddychania kanalizacji, tak? Czyli zwiększamy w ten sposób przepływy w naszym organizmie. Nie trzeba to robić długo, wystarczy zrobić to króciutko, zahartować się raz dziennie, czy kilka razy w tygodniu, na pewno będą dobre efekty. Można również postawić bańki chińskie, które też będą pomagać likwidować problemy zastojów lub likwidowania problemów stanu zapalnych lub uruchomimy w ten sposób nasz system odpornościowy, który sobie niestety się rozleniwił, tak? Kolejną rzeczą warto zwrócić uwagę, jakie kosmetyki stosujemy, a przede wszystkim mówię tutaj o antysperantach, których pryskamy pod pachami lub kosmetykach, które często niestety kobiety smarują twarze, czy po opalaniu rzeczy, które też niestety naszą skórę niszczą. W ten sposób konserwują w szkodliwy sposób. Więc warto byłoby na to zwrócić uwagę, żeby z tego rezygnować. Tutaj, jeżeli mamy usprawnić nasz system limfatyczny, też warto zwrócić uwagę, żeby doprowadzać nasze ciało do pocenia się, czyli tutaj sport, sauna lub na przykład kąpiele wannowe z solą na przykład ciepłe, bardzo to korzystnie wpływają. Kiedy my się wypocamy, to wyrzucamy, pomagamy naszemu organizmowi, systemu limfatycznemu wyrzucić te wszystkie toksyny, tak? Warto też wspomnieć o tym, że często ludzie stosują różne leki, które niestety niszczą nasz system limfatyczny, nasz odpornościowy, więc warto ich również redukować albo spróbować zminimalizować, żeby nie szkodziły nam lub przejść na inne metody. I jeszcze co warto zwrócić uwagę, żebyśmy dokładnie przegryzali tak naprawdę pokarmy, które jemy, ponieważ duże kawałki niestety ciężko w jelitach są przetrawiane, co może doprowadzić do takich problemów, które są często w organizmie niestrawności, tak? Częściej również odrobaczać, czyli pasożyty likwidować. Tutaj to, co mój ojciec już wspominał, to jest jeden z bardzo ważnych tematów. Warto na to zwrócić uwagę, żeby częściej nie tylko zwierzęta odrobaczać, ale również całą rodzinę. Nie tylko siebie, ale całą rodzinę. Jeżeli śpimy, a mamy dolegliwości, nie możemy normalnie spać, to spróbujcie spać na przykład na lewym boku. Ta pozycja wpływa pozytywnie na pracę układu trawiennego i wydajność układu limfatycznego. No i tutaj na koniec oczywiście warto wspomnieć, żeby ćwiczenia oddechowe, tak? Przede wszystkim mówimy o głębokich oddychaniach, gdzie uruchamiamy naszą przyponę, robimy w tym przypadku również automasaż wewnętrznych organów, no i również oczywiście pamiętajcie o tym ćwiczeniu, którym zawsze pokazywaliśmy na koniec filmiku, to będzie też pokazane takie ćwiczenie, my wszystkim pokazywaliśmy, ono świetnie uruchamia wszystkie nasze organy, masują się od środka i pozytywnie wpływają. Ja serdecznie dziękuję i przekazuję tutaj głos Aleksandru Senior. Ja myślę, że wystarczająco powiedziane i zrozumiałe. Jeżeli kto chce powiedzieć na ten temat i coś uzupełnić albo dać jakiekolwiek pytanie, proszę. U nas tam więcej jak 40 osób siedzi. I co? No, ja chciałem, panie Aleksandrze, dodać do tego układu limfatycznego, że ten sposób, jaki w Świebodzicach jest prowadzony, tego masażu, to jest idealny. Bo najpierw robimy tak zwane bańki, czyli ten cały, można powiedzieć, zanieczyszczona krew i tak to wypływa do góry, a później to wygładzamy tym masażem Gosha. I to jest technicznie i maksymalnie wprowadzone, idealnie można powiedzieć. Także ten pana pomysł to można powiedzieć, można do Nagrody Nobla włączyć,
Bo tu do góry wysuwamy te wszystkie toksyny z tą krwią przez te bańki, a później to jest wygładzane i wprowadzane do tego układu limfatycznego, czyli tak zwanego ścieku. Uwalniamy ten cały układ limfatyczny i to spływa do jelita grubego, wiadomo, i pozbywamy się wszystkich toksyn i trucizn, nie? Czyli to jest zrobione, uważam, lepiej nie szło tego zrobić, nie? A w Świebodzicach to jest przeprowadzone idealnie, nie? Tyle mogę dodać, nie? Bardzo dziękuję. Proszę, Alina. No, dobry wieczór. Ja chciałam przypomnieć starszym, chorym osobom, które nie mogą chodzić, żeby jak nie mogą chodzić, bo to jest podstawa, ruch, żeby dobrze funkcjonował układ limfatyczny, to robić gimnastykę wibracyjną Mikulina. Stajemy, uderzamy piętami co sekundę, 30 uderzeń, 10 sekund przerwy i znowu 30. I tak możemy 5, nawet 8 razy dziennie, bo mam starszą mamę i no, tak ją zachęcam, żeby to robiła, ale ciężka sprawa. To samo przykucnięcia, nie przykucania, to jest tak samo, pobudzamy bardzo dobrze układ limfatyczny, układ krwionośny. Także dbajmy o swoje zdrowie. Ruch to zdrowie. Dziękuję. Dziękuję. No, a ja mam pytanie. Układ limfatyczny, czy ma wpływ na układ krwionośny? Bo na przykład mówią nam, że cholesterol nas wykańcza, że jest powodem różnych chorób, a przecież to jest uszkodzony układ krwionośny, na którym wszystko się zatrzymuje, czyli nie ma to nic z cholesterolem do czynienia. Czy limfatyczny układ ma wpływ na elastyczność żył? Układ limfatyczny to faktycznie jest to wpływ na wszystkie organy, narządy i na każdą komórkę w naszym ciele. Wy даже nie wiecie o tym, że jeżeli даже robić jakiekolwiek operacje, даже w głowie, i tam wychodzi jakakolwiek ropa, plyn, to tu rurkę wkładają, żeby to wychodziło, ale nie dają na zewnątrz, żeby ona wchłanialась w organizm przez brzuch. Faktycznie na zewnątrz jelit wychodzi ta rurka z zanieczyszczeniami, które wychodzą na przykład z różnych części ciała, даже z głowy na przykład, i to oczyszcza organizm, walczy z infekcjami, z wszystkim. Wy даже nie wiecie, że w brzuchu bardzo dużo układu limfatycznego, który walczy z dużą ilością różnych infekcji. No. Tak samo krew, to wskaźnik. Jeżeli układ limfatyczny jest normalny, to krew będzie normalna, jeżeli nie, to nie. No tak samo nie trzeba wykluczać i wątrobu, nerki, serce. No wszystko może działać. Ale i tak układ limfatyczny bardzo dużo ma znaczenie w organizmie człowieka. Wy даже nie podejrzewacie na ile. I никто nie zwracają na даже tą nazwę i na to jego działanie, bo faktycznie to nie jest jakby organ, układ immunologiczny ma grasicę. Też mało kto zna o tej grasicy. A faktycznie wszystkie komórki układu limfatycznego i immunologicznego programuються tam. Faktycznie to taki programator, który programuje komórki na wszystkie działania, które powinny być. I tak samo na komórki macierzyste, z których można zrobić wszystkie komórki w organizmie człowieka i uzupełnić brak tych komórek. No, każdej komórki faktycznie. Także тут мы не doceniamy даже такие малютkie organy, na które nie zwracają ludzie uwagę, a oni mają niesamowite znaczenie do naszego organizmu. Jak naturalnymi sposobami rozrzedzić limfę? No to naturalnie. Pić Odsusić. wodę, robić lewatywy, to co ja teraz powiedział. No. Lewatywę i wodę, tak? Pić soki, każdy plyn, supy, zupa, co chcecie.
Liczать niektórzy sprzedawcy wody, że ich woda najlepsza, że trzeba pić tam prawie 3-5 litrów. Jest tam coś może w tym. Mówić, kiedy produkuють, у їх нема narzędzi zrobić gazowaną, to nie mówię, że niegazowana woda najlepsza na świecie. To też pomyłka. Ja wam też udowodnię. Woda z imbirem? Woda gazowana będzie bardzo dużo lepsza jak niegazowana. Aha. A imbir ma jakieś dodatkowe właściwości? Woda imbirowa taka? No, imbir jest... Samemu zrobiona, po prostu. Jest środek, który daje dużo elementów w organizm człowieka, polepszaje stan i limfatyczny, i immunologiczny, i tak samo odpornościowy, i polepszaje pracę żołądka, jelit. Bardzo dobry imbir. Ale to też trzeba w miarę tego używać, a nie bardzo duże dawki już. Trzeba wszystko w miarę, ale niektórzy przyzwyczaili się, używają całe życie w dużych dawkach, to też może być. Ja przyjechał do Indii na przykład i kiedy bierzesz zupę u nich, to język już pali tak, że nie można wziąć nic do buzi. No myślę, że to zupa. Bierzą drugie wyżywienie. Tam wszystko to samo. Oj, proszę, dajcie herbatku. Nie dają herbatku. No nie wiem, czy u nich rodzaj tego imbira i inny, czy його там ilość taka połowa na połowę z wodą, nie wiem. Ale to herbatku też tak samo nie można wziąć do buzi. Tak pali, że to nie do pomyślenia. Ludzie żyją w różnych krajach, ich jest zwyczaj, co oni używają, to ich, ja powiem, szczęście, że oni to używają i dobrze. I powiem, że Indия po ilości lat życia jest nie na samym końcu. Chociaż ekologia wprawie najgorsza na ziemi u nich. A w związku z tym, że oni używają takie ostre wyżywienie, oni dają radę ze swoim życiem i normalnie pracują, normalnie wszystko robią. Co jeszcze robi ostre wyżywienie, żeby wy wiedzieli? Niektórzy ludzie dbają o swoim żołądku, dają proste, zwykłe kaszki i te kaszki przedłużają życiu komórkom слезówki, żołądka, jelit. Oni przedłużają to życie, jakie ono jest, takie jest. A ostre wyżywienie wypalaje faktycznie w środku wszystkie komórki слезówki i oni wymieniаются na nowe. Pracowite, zdrowe. A niektóre mają stan zapalny żołądka, dwunastnicy, jelit, stałe takie problemy. A jeżeli by oni używali ostre wyżywienie, a nie kaszki, które radzą lekarze, to ich by wszystko było w porządku w środku. Mało, ja był w Indii, pytał u lekarzy, mało ludzi ich w ogóle chodzi do lekarza z problemami układu pokarmowego. Cud. Wszystko odwrotnie od tego, co nam mówią. Ja mam pytanie, czy przez skakanie na trampolinie można oczyszczać limfę? Ja tylko kiedyś mówił, że to może być i nieźle, ale skakanie może być i dobrze, bo to jest taki mocny ruch i czas, który podaje dużo takie ruchy, które człowiek nie robił w innych sytuacjach. Ale trzeba uważać z czasem, u kogo słabiutkie ręce, kości,
nogi takie, no to można więcej zepsuć, czym coś naprawić. Wy powinni самі зрозуміти. Пан Януш, хоч ma trochę wieku, ale ja liczę, że wy wszystkie, kto tu jest razem, nie dbacie tak o zdrowie, jak pan Janusz. Dlaczego? Po pierwsze, u jego jest możliwość finansowa, u jego jest wszystkie narzędzia, które tylko możecie wymyślić, jego wszystkie jest pod ręką, chociaż było jego czasu tego wszystko używać. No i on miał w życiu wiele problemów, z którymi on walczył. Kiedy człowiek walczy z problemami, to żyje bardzo dużo więcej jak inne, bo inne ludzie, którzy nie mają problemów, w ogóle nie dbają o sobie. A on dbał o sobie, jego były problemy ze stawami mocnymi, jego były problemy ze wzrokiem, on teraz widzi lepiej jak wszystkie. No i bardzo dużo było czego, co bym jaki temat nie mówił, okazuje się, że to wszystko było i on z tym zwalczył. Wy rozumiecie, nie? A trampolina, no, to jedna z takich zabawek, które bawiться dzisiaj. Jeszcze troszeczkę pobawiться. Ja myślę, tak samo będzie leżała ta trampolina, jak i wszystkie narzędzia, które jego tam poskładane po pokojach. No. Ja chciałem zapytać się, czy witki, które kupiłem, takie te bambusowe rózgi, mówiąc tak kolokwialnie, poprzez bicie, tak mówiąc, jesteśmy też w stanie zwiększyć układ limfatyczny, oprócz tego, że zwiększamy mikrokrążenie naszego organizmu i wzrost endorfin prozdrowotnych, czy właśnie układ limfatyczny też i w jakimś stopniu też zostanie pobudzony przez takie właśnie obijanie właśnie tymi witkami. No, ty masz na uwadze takie rózgi, którymi my bijemy w Свободицach też, tak? Tak, te bambusowe, dokładnie. No, jeżeli my bijemy, to możesz nie martwić, używać i to bardzo dobrze. Wszystko, co my robimy, to sprawdzone i bardzo mocno działa nie tylko na układ limfatyczny, układ odpornościowy, a i bardzo dobrze działa na hormony szczęścia, tego, co brakuje. To, co pani mówiła, że ona tam jest w stresie, w depresji, to też jedna część z tych zabiegów, których my robimy na polepszenie stanu psychicznego. Bardzo dużo układ, te rózgi dają na powiększenie hormonów szczęścia. Dlaczego my jeszcze to bijemy? Pierwsze, to polepszaje układ limfatyczny i odpornościowy. Kiedy człowieka pobił rano, to cały dzień on będzie zadowolony. Kto przyjeżdża na zabiegi, i on smutny, niezadowolony, niektóre takie w ogóle całe życie niezadowolone. A jak pobijesz rózgami, to już gwarancja, że cały dzień u jego będzie wszystko w porządku psychicznie. I co? Nie ma istotnych pytań na temat. To dzisiaj skończymy. Bardzo dziękuję. Akademia Medycyny Regeneracyjnej zyskała światową sławę. Znana jest z metod uzdrawiania z praktycznie wszystkich chorób. Jest jedynym miejscem na świecie, gdzie wykorzystuje się autorskie metody detoksykacji organizmu oraz podnoszenia systemu odpornościowego człowieka, a te potrafią zdziałać cuda przy uzdrawianiu całego organizmu od podstaw. Holistyczne, naturalne metody uzdrawiania odmładzają, przywracają możliwości rezerwowe organizmu człowieka, a nawet mogą uzdrowić z ciężkich, przewlekłych, nieuleczalnych i genetycznych chorób. Zastosowanie około 50 naturalnych metod regeneracji medycyny w jednym miejscu. Między innymi oczyszczaniu jelit, wątroby, organizmu z pasożytów, układu limfatycznego oraz pobudzenie systemu odpornościowego do walki umożliwia obdarowanie ludzi drugim życiem.